Kozalak şurubu yapmak için şu adımları takip edebilirsiniz. Malzemeler: 1 su bardağı taze kozalak temizlenmiş ve doğranmış, 2 su bardağı su, 2 su bardağı toz şeker, yarım limonun suyu. Yapılışı: 1. Temizlenmiş ve doğranmış kozalakları bir tencereye koyun. 2. Üzerine suyu ekleyin ve kozalağın suyla örtülmesini sağlayın. 3. Kısık ateşte kaynamaya bırakın ve kozalaklar yumuşayana kadar yaklaşık 30 ila 40 dakika kaynatın. 4. Kaynadıktan sonra karışımı süzgeç veya tülbent aracılığıyla süzün. 6. Karışım kaynayana kadar karıştırın ve ardından kısık ateşte şurup kıvamına gelene kadar yaklaşık 15 ila 20 dakika pişirin. 7. Limon suyunu ekleyin ve karıştırın. 8. Tencereyi ocaktan alın ve şurubunuz oda sıcaklığına gelene kadar bekletin. 9. Soğuyan kozalak şurubunu temiz bir şişeye aktarın ve buzdolabında saklayın. Artık ev yapımı kozalak şurubunuz hazır. İhtiyaca göre çay, su veya içecekler